Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, kenca kita 10 wari ngelakuken kegiatan ertoto. E maka bengket ka kita genduari ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas Minggu, tanggal 23 seh ku bas tanggal 29 Mei 2021. Kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas runggunta minggu enda ialai senina dingen turang kekelengenta kemahen Tuhan, Pendeta Andreas Prananta Meliala arah runggun GBKP Cibinong nari. Sope kita bengket ku bas perenungen Kata Dibata, mari ras kita rende sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, ayat si pertama ras ayatna si peduaken. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami ku adep-adepenNdu. Bagi enda enggo ka kami seh ku bas kegiatan pelaksanaan kegiatan perpulungen jabu-jabu kami. PegegehiNdu, pengasupNdu kami kerina pe guna banci ngantusi kataNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu pe kemahenNdu, Pendeta Andreas Prananta Meliala likut ras kerina kesiapenna i bas ia mempergumulken teks enda, bage pe menyampaiken man kerina ngawan ni perpulungen. Kam si memperlengkapi ia tole, segelah ia pe malem atena, Tuhan, i bas ipakeNdu ia jadi alatNdu guna ncecarken Kata Dibata man kerina ngawan ni perpulungen i bas sada minggu enda. Bujur Bapa si ni Surga, iendesken kami perdalanen kegiatan perpulungen jabu-jabu kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Guna bengket kita ku bas perenungen Kata Dibata ras kita rende, sekali nari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, ayatna si peteluken saja kari. Mejuah-juah perpulungen Tuhan warga GBKP, jumpa ka kita i bas PJJ online, Minggu tanggal 23 seh tanggal 29 Mei 2021. Bagi biasa ope denga sialoken kebenaren Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami tetap man baNdu Tuhan, i bas kerina lias ateNdu man kami, i bas kesempaten si mehuli si tetap ibereken Kam man kami, ipakeken kami alu mehuli, guna kami ngaloken kebenaren KataNdu, ngerana Kam, erkelangken kemahenNdu, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. Endam pertoton dingen pengarapen kami, Tuhan, sebab reh kami ngataken bujur i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas bahan PJJ-nta minggu enda ibuat i bas Roma 12 ayat 4 seh ayat 8. Roma 12 ayat 4 seh ayat 8, bagenda nina Kata Dibata, "I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban arus ibahanna e alu ukur meriah." Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, warga GBKP, japa pe kam ringan, salom juah-juah. Temanta sekali enda e me kap kerina ringring lit gunana dalam rangka kita i bas masa-masa Pentakosta, ya. Temanta sekali enda e me kap kerina ringring lit gunana. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, adi sinen i jenda maka kepeken da kam kinierbagen kepelbagaian, ya, erbage-bage macam si itempatken Dibata pungsi-pungsi si lit i bas kulanta enda tentu lit gunana. Amin pe mungkin sikataken maka ntabeh nari ngakap baba ah ninta, tapi beltek. Ia tadi ngaloken pangan tabeh saja ku beltek ne ninta. Kita nahe tan ras si debanna latih naring siakap ndaram-ndaramisa pangan e, maka ia tadi narikenca nari ngenca ninta. Tapi kepeken lit sada cerita i Candi Borobudur, cerita relief i bas Candi Borobudur dalam candi agama Buddha ndai. Katakenna lit je lit dua angsa. Dua angsa, dua angsa enda dua takalna, sada dagingna, bage kira-kira. E maka angsa si takalna lebih gedang, asangken angsa takalna si lebih gendek, e rusuren ia muat bulung-bulung, ya, si meratahlah si ntabeh, bage kira-kira. E maka la pernah ibagiken angsa si takalna gedang ndai, kerahungna gedang ndai man angsa si kerahungna gendek. Mindo pe angsa si kerahungna gendek ndai la pernah berena. E maka ban putus asa, sedih angsa si kerahungna gendek ndai, la pernah bere angsa si kerahungna gedang ndai, ipanganina me urat-urat kayu. Melihe ia, ipanganina urat-urat kayu. E maka la igejapna kepeken urat-urat kayu enda lit racunna. E maka la igejap duana mate angsa ndai. Duana mate. Kepeken perpulungen ni Tuhan, megati kita erkiteken kegeluhenta erbana-bana, erkiteken kita rusur mpejangjang kai si lit i bas kita, siakap kita lebih hebat, lebih top, lebih mantap, si makana bas tengah-tengah kegeluhen enda aku nge enda maka ninta. Kepeken tanpa sisadari, alu la sisadari e merusak, ncedai tatanen kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Bage pe berlaku ka pe man gereja si ibahan Paulus enda anding-andingenna perumpamanna kerna melala ringring i bas sada kula. Artina lit fungsi, lit manfaat si ibereken Dibata i bas kesempaten e. Berarti situhuna adi kalak bayak ngenca rusur silayani, situhuna da kam salah nge kita situhuna engkai, karena jemaat yang kecil itu juga bagian dari orang kaya itu. Bagin arah pelayanan ka nge kerina. E maka nina ngatakenca i bas kulanta si sada enda melala ringringna janah kerina ringring e lit gunana, ada fungsi, lit manfaat si ibereken man banta. Jadi ngatakenca ini perpulungen si kelengi Tuhan Yesus, anggota-anggota perpulungen banci ikataken anggota sada kula. Labo erkiteken susunen perpulungen kebetulan mirip ras susunen kula manusia. Tapi ia ikataken anggota sada kula erkiteken pasu-pasu Dibata arah Yesus Kristus, si enggo mpersadaken ia i bas sada kinirsadan. Jesus me takalna, kita me ringringna, si iarahken arah takal e. Takal e me kontrolna kerina, si mereken arahen, mereken panduan i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka kita ndahikenca menurut fungsita masing-masing. Ya, nahe ndahiken dahinna, tan ndahiken dahinna, lambung ndahiken dahinna, paru-paru ndahiken dahinna, jantung ndahiken dahinna, kerinana masing-masing mengerjakan pekerjaannya. E maka nina erkiteken ia sada kula, kalak si tek harus jadi anggota. Nandangi si deban harus saling melayani terhadap yang lain. Harus saling melayani. Bicara lit pe pangan taba, adi la lit si ngolahsa bas beltek enda kan la lit gunana pangan taba e. Bage maksud kami. Artina ngatakenca jadi anggota mencakup piga-piga hal. Bagi anggota kula, anggota perpulungen masing-masing lit tugasna, lit dahinna. Tugas-tugas enda saling melengkapi, kuh kerina, lengkap bagi kepingen puzzle. Tidak bisa satu tanpa yang lain. Bage ia. Alu bage anggota-anggota isi sampat-sampaten saling menolong. Sikeleng-kelengen ia, ia idorong arah sada kininggiten, kemauan, sada kekelengen, seh maka sepenggejapen ras seperukuren ia. Adi nendu kari bas Google ntah pe bas Facebook da kam melala kai kin enda ngatakenca, melala organ-organ tubuh e si la banci isalahgunaken menurut fungsina masing-masing, sebab erkawiten ia kerina. E maka nina ngatakenca, nina Paulus, pakekenlah, pergunakenlah kengasupen si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta. Ibereken kita contohna nina ernubuat, bage pe lakokenlah nubuaten e sue ras ajaran kiniteken. Ertina ngatakenca keleng ate Dibata si njadiken kita anggota perpulungen Dibata, bage pe jadi sumber erbage-bage pemere si ialoken anggota-anggota perpulungen e. Jadi artina sumber i bas erbage-bage pemere e sada ngenca, e me kap Dibata arah Kesah Si Badia. Hanya satu yang memberikan sumber dari berbagai macam karunia, dari berbagai macam talenta si ibereken Dibata man banta. Sada ngenca. Kasih karunia hanya satu dari Allah, tapi wujud dari kasih karunia itu yang banyak. Bentuk arah lias ate Dibata e seh kal buena, maka lit kinierbagen kengasupen ntah pe pemere-pemere. Pemere e sada ngenca. Tapi wujudna, bentukna e seh kal buena. Ertina ngatakenca maka gelah alu bage sieteh maka Dibata engkelengi kinierbagen. Si penting i jenda e me kerina pemere e sipatna unik, janah kerina pemere e sama-sama penting janah iperluken i bas perpulungen. Kai kin pe pemere, atau pe bahasa pemere ningen e talenta. Kai kin pe kengasupen, talenta, si ibereken Dibata man banta. Erkiteken si e pe tiap-tiap anggota harus makeken pemerena alu megenggeng dengan tekun. Ibereken Dibata pemere e dengan tekun. Janah la banci mengga atena pemere kalak si deban. Alu bage ia banci saling melengkapi. Bage maka ia banci sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen. Alu la ia ercian ate nandangi kalak si deban. Karena Allah sudah menempatkan kita menurut porsi kita masing-masing. E maka nina, adi man banta ibereken kengasupen guna nampati kalak, sampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen mengajar, mengajarlah kita. Enda ndu artina da kam, lit enda enggo tepetenna ibereken Dibata, sikap pengaturken Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Semua ada gunanya. Tidak ada yang tidak berguna dalam hidup ini. La lit si la erguna, kecuali kita merereh, la erguna kita. E maka kita si bas e, si bas gereja si aktif e, ula ka kita si tubilen. Ula ka kita si panjang punjuten, erkiteken lit kerina kita enda gunana. Ula mengga ateta kerna kengasupen kalak, sebab si lit bas kalak langa bo tentu lit, si lit bas kalak e ngasup ia bagi kita, bage kira-kira bahasana sentabi kal. Karena yang ada pada orang, belum tentu juga yang dia punya itu bisa dia kerjakan seperti yang kita kerjakan. Artinya saling melengkapi kita. E maka nina ngatakenca, adi man banta ibereken Dibata kengasupen tetap ukur kalak, lakokenlah. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, alu ukur menang, berelah. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, bahanlah e ukur meriah. Kai maksudna si e kerina praktis kal nge kekelengen Tuhan bagi ning kami ndai bas kata pembuka, semangat Pentakosta si mbaru denga ilakoken kita bas wari Minggu, enda ngatakenca man banta i bas kesempaten enda, i bas kita erpentakosta, bahwa dalam kita memaknai, i bas kita memaknai Pentakosta, Allah itu adalah Allah yang universal, Allah yang satu, tapi memberikan berbagai macam karunia untuk kita mengerjakan misi Allah. Jadi la cukup sada talenta ngenca kita ndahiken dahin Dibata, arah kita pembarken kata Dibata, la banci. La banci. Kita memerlukan talenta-talenta yang lain. Kita memerlukan tenaga yang lain. Kita memerlukan sudut pandang kreativitas yang lain. Kita perlu ide-ide si deban. Kita perlu teman si deban guna menambah eksekusi pelayanan lebih mejile, lebih mantap. E maka perlu kita sisempat-sempaten. E maka nina ngatakenca, semangat Pentakosta enda ngatakenca man banta kerina perpulungen ni Tuhan, alu temana bahan PJJ-nta enda kerina ringring lit gunana. Berarti Allah tidak menginginkan kehidupan pelayanan kita stuck. Kita harus mampu melihat dari sudut pandang yang berbagai macam di dunia ini. Nendu gua Dibata make Kornelius. Nendu gua Dibata make Pilipus guna mentobatkan sida-sida Etiopia, bas kitab Kisah Para Rasul. Nendu gua Dibata make gegehna guna mentobatkan Saulus menjadi Paulus. Si kin mungkin paksa se kalak Kristen e kin pe eksklusif nge, labo kalak Jahudi ngenca. Kalak Kristen e kin pe eksklusif, enggo nembeh atena Saulus. Tapi Allah dalam Roh Kudus mau memakai anggota-anggota itu tadi semua. Paulus, Kornelius, Petrus. Petrus si kin paksa se tertutup denga, isuruh Dibata ia mereken, isuruh Dibata ia man pangan si haram la ia nggit, tapi nina Dibata, kai si ianggap Dibata halal, panlah Petrus. Berarti ia mau mengubah kita. Mau mengubah cara pikir kita, sudut pandangta isalihken Dibata, gelah kita ngidah bahwa cara Allah tidak pernah tertutup dalam hidup ini. Maka pakena perumpamaan, kerina ringring lit gunana. Semua orang, tidak ada yang tidak berguna karena dia itu ciptaan Tuhan. E maka, cara Dibata erdahin arah kesahna e tuhu-tuhu luar biasa, la tersipati, universal i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Allah tidak ingin pekerjaan itu dikerjakan hanya dengan satu cara. Melala atena metodena sehkenna man banta. Adi kam ernubuat, lakokenlah. Adi kam melayani, lakokenlah. Adi kam jadi donatur, berelah alu ukur menahang. Ula ka kam puji-pujin, nina. Adi kam atendu nehken perkuah ate, mpetetap ukur kalak, silahkan. Banyak cara. Ini ndai kam berbagai contoh dari banyak contoh, ya. Ya, melala ka contoh-contoh enda, tapi melala denga contoh-contoh si deban si banci ipergunaken kita guna memenuhi pelayanan lebih sikap i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Pentakosta atena ngatakenca maka ibereken Dibata kesahna man banta guna mabai kita ngidah luar biasa kal keleng ate Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda. Allah ada di mana-mana, maka adi tek kita Dibata i japa pe lit, berarti bas kita mberitaken kata Dibata lit je faktor kesah, la erkiteken aku maka kalak enda ndai Dibata ninta, lang. Ula erkiteken aku reh bermarturia, erkiteken aku reh bermisi ngena maka tandaina Kristus. Kristus ada di mana-mana melalui Roh. Roh itu kan tidak terbatas ruang dan waktu. Maka, karena Roh tidak terbatas dua ruang dan waktu, maka ibanna perumpamaan anding-andingen, semua itu pun ada gunanya. Kornelius juga ada gunanya. Petrus ada gunanya. Paulus ada gunanya. Kerina kita lit gunana muat bagin i bas tengah-tengah pelayanan i bas gerejanta. Selamat Pentakosta, selamat memaknai semangat Pentakosta, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Sampat kami, guna kami ngidah kinierbagen e merupaken hadiah pemere si berekenNdu man kami, la kepe ateNdu sada cara ngenca sehkenNdu kami guna mberitaken kerna Kata Dibata. Melala cara ateNdu iberekenNdu man kami, Tuhan. Sebab luar biasa kal bayakna keleng ateNdu. Arah pembabai Kesah Si Badia e pengasup kami ngidah si e kerina. Bapa, sampat kami, endam pertoton kami. I bas Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Baik, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enggo sibegiken Kata Dibata, malem ateta. E maka siendesken sekali persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 245, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. O Kesah Si Badia, pegara min apiNdu bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendiloNdu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendiloNdu. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Ras kita ertoto i bas pertoton kerna persembahen pengataken bujur, bage pe i bas kita bengket i bas doa syafaat. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Bapa si ni Surga, malem ate kami. Igejapken kami pengarak-ngarak Tuhan i bas geluh kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, i bas paksa enda. Pasu-pasuNdu kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas runggun kami, runggun GBKP Tanjung Sari pe. Gelah ia kerina mampu mengoptimalkan talenta guna membangun jemaat bage pe ras masyarakat. Bujur Bapa si ni Surga, setiap kami enggo ibereken Kam sada kemampun. AjariNdu kami, Bapa si ni Surga, guna mengasah talenta e, mengoptimalkenca. Sadar kami maka kami pe ipake Dibata guna nehken rencana bage pe sura-sura Dibata, kesaksin kami, kesaksin geluh kami, kemampun kami. Kerina e jadi kemulian man gelar Dibata Bapa si ni Surga. Bage pe ertoto kami, Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe gereja GBKP gelah jadi terang bage pe jadi sira. Nehken kesaksin man doni enda, khususna man setiap kalak si membutuhken kerehen Berita Si Meriah. Terpuji termulia Kam, Bapa si ni Surga. Pasu-pasuNdu pe persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Mari dage situtup perjumpan kebaktin perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 209, ayat si peempatken ras ayatna si pelimaken. pukuh enalah, em poda Tuhan e. Em jadi man ikutenlah i bas keleng-Na e. Marilah ras-ras kita ertoto. Bagi si niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari si enda-enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen Tuhan, bagenda me kegiatan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, janah tetap kami menghimbau man banta guna menjaga protokol kesehatan, bage pe salam mejuah-juah man banta kerina. Dibata si masu-masu kita. Bujur.